Oke teman-teman, hari ini aku mau masak hemat lagi ya. Kali ini aku mau masak tumis kangkung ya. Ini harganya cuma 2000 nih satu panci ya, 2000 perak. Ini masak ini aja ya, yang lain-lainnya tidak saya video. Oke, pertama untuk masak kangkung ya, biar masaknya cepet itu garamnya langsung ditaburin ya teman-teman ya. Garamnya langsung ditaburin aja, kemudian kasih merica sedikit ya, sama micin ya teman-teman ya. Kayak gini kita aduk-aduk teman-teman ya, aduk. Aduk minumnya dulu ya. Jadi ininya harus benar-benar panas. Nanti ditumis sebentar aja, paling 1 menit ya. Sudah dikasih garam sudah, mecin sudah, merica juga sudah. Jadi ini untuk bumbunya, rempahnya ini aja. Apa bumbunya? Bawang putih sama lombok ya. Tunggu, ini benar-benar panas ya. Panas teman-teman. Nah ini sudah ya, kemudian masukkan ini. Kalau sudah langsung ini masuk aja teman-teman. Gak usah dikasih air. Nah, cukup sudah sebentar, 1 menit aja teman-teman. Oke, 1 menit ya teman-teman ya, 1 menit. Tidak perlu dikasih air ya, karena kan ini sudah dicuci ya, di situ ada airnya teman-teman, jadi tidak perlu ditambah air lagi. Ini sudah selesai sudah teman-teman, masih seger tapi matang ya teman-teman ya. Ini hasilnya, masak modal 2000, lombok sama bawangnya anggap aja 1000 ya teman-teman. Jadi ini hasil dari masakan 3000 perak. Oke, sip.